Уӕ изӕр хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны Цыбыртӕн абоны эфиры. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрий президентӕн радзырдта Итали ӕмӕ Туркмӕ йӕ кусӕгон балцыты тыххӕй. Ленингоры районы цӕрджытӕн фадат фӕзынд бынӕттон радиомӕ хъусын. Уырдӕм хӕццӕ кӕнын райдыдта радио Иры сигнал. Цхинвалы администраци ӕрӕвнӕлдта горӕтӕн ногазон хуыз раттыныл кусын. Театралон фӕзуаты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн, йӕ дӕргъ 15 метры кӕмӕн уыдзӕн, ахӕм зазбӕлас. Президент Бибылты Анатолий йӕхимӕ райста фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийы. Фембӕлды рӕстӕджы Медойты Дмитрий радзырдта Итали ӕмӕ Туркмӕ йӕ кусӕгон балцты тыххӕй. Уый банысан кодта, нӕ республикӕ стыр цымыдисдзинад кӕй сывзӕрын кодта Италийы парламенты депутаттӕм. Президент Бибылты Анатоли йӕхимӕ райста нӕ бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Медойты Дмитрийы. Ӕддагполитикон ведомствойы сӕргълӕууӕг президентӕн радзырдта Итали ӕмӕ Туркмӕ йӕ кусӕгон балцы фӕдыл. Несмотря на вот эти угрозы пандемии, несмотря на ту ситуацию, которая складывается, все равно министерство продолжает свою работу как здесь, так и за рубежом, расширяя поле деятельности. И вот эти командировки были связаны как раз с этим. Италийы Медойты Дмитрий фембӕлд национ парламенты депутаттимӕ. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, фембӕлд уагъд ӕрцыд бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Италиаг депутатты нӕ министр цыбыртӕй базонгӕ кодта Хуссар Ирыстоны историимӕ, Гуырдзыстонимӕ ныхмӕлӕуд куы райдыдта ӕмӕ ныры рӕстӕджы нӕ бӕстӕ куыд цӕры ӕмӕ размӕ куыд цӕуы, уыдӕттимӕ. Были очень хорошие, содержательные встречи. Эти встречи проходили в самом здании парламента. Мы обсудили возможности двустороннего сотрудничества между парламентами наших стран, между общественными организациями в области культуры, искусства и возможно, все возможных участков нашего взаимодействия. Медойты Дмитрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ италиаг депутатты фӕнд у Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуыстад адарддӕр кӕнын. Ахӕм фембӕлдтытӕ фӕахъаз уыдзысты эффективон ӕддагполитикон ӕмкуысткӕнынады раразмӕ кӕнынӕн ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕтимӕ ӕмархайд рауӕрӕх кӕнынӕн. Мы все работаем на народ Республики Южная Осетия, поэтому для народа это огромный шаг. Считаю, вот такие действия я бы просил продолжить вот эти процессы по другим странам. Медойты Дмитрий Турчы фембӕлд ацы бӕстӕйы ирон ӕхсӕнады сӕрдар Хъусаты Садреддинимӕ ӕмӕ ӕхсӕнады активимӕ. Медойты Дмитрий куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фембӕлды фӕстиуджытӕ арӕзт ӕрцыд ацы азы иумиаг архайдӕн ӕмӕ бабӕлвырд ӕрцыдысты фидӕны цы зӕрдӕ саразын цы ис, уыдӕттӕ. Я хочу воспользоваться этой возможностью передать вам лично большой привет и наилучшие пожелания народу Республики Южная Осетия мира, добра, процветания. И они заверили, заверяют нас, руководство нашей страны, что они всегда интересовались своей родиной, никогда не порывали связи со своей родиной и впредь намерены расширять и укреплять свои связи с исторической родиной. Йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты Медойты Дмитрий дидинджытӕ сӕвӕрдта Турчы Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады официалон минӕвар Хъанухъаты Ремзийы ингӕныл. Уый амард ацӕугӕ азы. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хъанухъаты Ремзи бирӕ сарӕзта Хуссар Ирыстонӕн ӕмӕ Медойты Дмитрийӕн бахӕс кодта уый рухс ном сӕнусын кӕныны фӕдыл фарст аскъуыддзаг кӕнын. На самом деле, можно сказать, выдающийся общественный деятель для нашего народа, для нашей республики. И давайте подумаем, как мы сможем увековечить его память, чтобы о нем знали, что он делал, как он помогал нашему народу. Бязырты Стелла, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Коцты Рауль, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Ленингоры районы цӕрджытӕн фадат фӕзынд республикӕйы хабӕрттӕ бынӕттон радиойы фӕрцы базонын. Уырдӕм раздӕр нӕ хӕццӕ кодта радиойы сигнал. Уый тыххӕй арӕх хъаст кодтой районы цӕрӕг адӕм. Знонӕй фӕстӕмӕ Ленингоры районмӕ хӕццӕ кӕнын райдыдта радиостанц Иры сигнал. Радио алӕвӕрдтӕ цӕуынц ныры онг куыд уыд, уыцы 102 ӕмӕ 3 FM-ы уылӕныл. Техникты ныхӕстӕм гӕсгӕ радиосигнал хӕццӕ кӕндзӕн районы ӕппӕт къуымтӕм дӕр. Ныр районы цӕрджытӕн фадат уыдзӕн бынӕттон ног хабӕрттӕ ӕмӕ хиирхӕфсӕн алӕвӕрдтӕм хъусынӕн. Трансляци райдыдта боны 2 сахатмӕ ввахс. Минут 10 назад началось вещание на весь Ленингорский район. Мощности передатчика хватит на то, чтобы покрыть весь Ленингорский район. И с сегодняшнего дня, надеюсь, мы будем начинать свои программы с приветствия Цхинвалу и еще и Ленингору. Мы поздравляем всех жителей Ленингорского района с тем, что они могут принимать сигнал на частоте 102,3 FM. Радиоантеннӕтӕ ӕвӕрд кӕуыл ӕрцыдысты, уыцы вышкӕтӕй сӕ сифтонг кодта компани «Мегафон Южная Осетия». Уый ӕвӕрд ӕрцыд Раздахӕны хъӕумӕ ӕввахс. Бастдзинады комитетӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг аппаратурӕ та радта паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Несколько дней назад администрации президента Южной Осетии было дано поручение включить радиосигнал, начать вещание на Ленингорский район. И руководство ГТРК передало передающую аппаратуру комитету связи, которые сегодня вот здесь, в Ленингорском районе, включили передатчик и антенну. Арӕзтадон монтажон куыстытӕ сӕххӕст кодтой паддзахадон унитарон куыстуат Республикон телерадиохызӕгты кусджытӕ. Техниктӕ сӕ куыст сӕххӕст кодтой цыбыр рӕстӕгмӕ, 5 бонмӕ. По поручению Комитета связи ГУП радиосети был дано указание провести в Ленингорский район наше местное радио ИР-ФМ. Мы провели работу, привезли передатчик мощностью 1 киловатт, вывели канал, который запросили у Мегафона, правильнее будет, арендовали, выставили нашу передающие антенны и поставили на объекте 1 киловаттный передатчик с почти полностью автономной работой, то есть без перерыва, бесперерывно. Техниктӕ ма бабӕрӕг кодтой электроэнерги ахицӕны рӕстӕджы системӕ куыд кусдзӕн, уый дӕр. Ахӕм рӕстӕджы сигнал адӕттыны системӕ йӕхӕдӕг иу кӕндзӕн автоматикон ӕгъдауӕй. Отключится свет, он автономно будет включаться, передатчик и компьютер. Останется просто запитывать его радиоканалом. Станцӕйы куыстмӕ йӕ хъус дардзӕн телерадиохызӕджы кусӕг, кӕцы цӕры Ленингоры поселочы. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр дӕр уагъд цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Горӕты поликлиникӕйы аразынц вакцинӕйы дыууӕ хуызы «Спутник V» ӕмӕ «Спутник Лайт». Прививкӕ арӕзт кӕмӕн ӕрцӕуы, уыдонӕн лӕвӕрд ӕрцӕуынц сертификаттӕ. Джиголаты бинонтӕ цалынмӕ прививкӕтӕ нӕ сарӕзтой, уӕдмӕ уал бахатыдысты терапевтмӕ ӕмӕ развӕлгъау сарӕзтой ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг анализтӕ. Уыдон нырма коронавирусӕй кӕй нӕ фӕрынчын сты, уымӕ гӕсгӕ сын дохтыр бауынаффӕ кодта прививкӕ дыууӕкомпонентон вакцинӕ «Спутник V»-йӕ саразын. Уыдон абон сарӕзтой дыккаг прививкӕ. Фыццаджы та сарӕзтой 21 боны размӕ. Пациентты ныхӕстӕм гӕсгӕ вакцинацийы фӕстӕ уыдон сӕхи хатыдысты хорз. Вакцина уый тыххӕй аразӕм, цӕмӕй ма фӕрынчын. Алчидӕр аразӕм, мах дӕр аразӕм. Фыццаг хатт сарӕзтам, тыхджын дзӕбӕх хатӕм нӕхи. Ин та дыккаг хатт аразӕм, ӕвӕццӕгӕн, ноджы хуыздӕр уыдзыстӕм. Ничи нӕ фӕрынчын и, фӕлӕ сӕ фӕлтау фӕрынчын, фӕлтау сараз. Уалыты Манана ӕмӕ йӕ цардӕмбал цалдӕр мӕйы размӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайадмӕ бахаудтой уӕззау уавӕры пневмонияимӕ. Сӕ дыууӕйӕн дӕр сӕ рӕуджытӕ уыдысты тынг хъыгдард. Ковиды ныхмӕ тох кодтой 2 къуырийы ӕмӕ ӕрмӕстдӕр дохтырты раст хос кӕныны фӕстиуӕгӕн уыдонӕн сӕ бон ссис карз низыл фӕтых уӕвын. Уалыты Мананайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уый нал фӕнды ногӕй та фӕрынчын уа, уый. 4 боны хӕдзары хос кодтон. Стӕй мӕ чызг ракодта больницӕмӕ, систам анализтӕ ӕмӕ нӕ дыууӕтӕ дӕр, мӕ лӕг дӕр, мӕ мӕхӕдӕг дӕр бахаудыстӕм больницӕйы. Зын уыди, зын. Тӕвд нӕ нӕ хаудта, адискъатӕ нӕм уыдис. Фӕлӕ дохтырты фӕрцы, бузныг дохтыртӕн. Дзӕбӕх дӕн Ирин. Ирин мӕнӕ вакцина саразынӕн нӕ дзӕбӕх уыдзысты. Ды кӕй фӕнды больницӕмӕ бахау ӕмӕ уыйас судзинтӕ ӕмӕ хостӕ ӕмӕ уыйас фӕдӕбон кӕна. Хуыздӕр у иу судзин саразӕм ӕмӕ фервӕзӕм. Вакцинаци уагъд цӕуы ӕрвылбон дӕр. «Спутник Лайтӕй» вакцинӕ саразынӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у развӕлгъау номхыгъды хи ныффыссын. Ковидӕй чи нӕма уыд рынчын, уыдон нӕ хъӕуы сӕхи номхыгъды ныффыссын ӕмӕ сын прививкӕ саразынц дыууӕкомпонентон вакцинӕ «Спутник V»-йӕ. Пациенттӕй алкӕмӕн дӕр бакӕнынц анкетӕ ӕмӕ сын прививкӕ саразыны фӕстӕ раттынц сӕрмагонд сертификат. Тедеты Роза, Коцты Аида, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр Ног азы размӕ Мидхъуыддӕгты министрад фӕфӕдзӕхсы амалиуӕггӕнджыты, цӕмӕй ма уӕй кӕной пиротехникӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, разыны ахӕмтӕ, кӕцытӕ нӕ байхъусынц уыцы ныхасмӕ. Афтӕмӕй та пиротехникӕ тӕссаг у сывӕллӕтты ӕнӕниздзинадӕн. Арӕх уыдон нӕ феххӕст кӕнынц ӕдасдзинады нормӕтӕ. Ӕрыввахс кӕны Ног азы бӕрӕгбон ӕмӕ та нӕ амалиуӕггӕнджытӕ фӕсарц кӕнынц алыхуызон пиротехникӕ. Фейерверктӕ, петардатӕ, ракетӕтӕ, тӕхгӕ ӕмӕ ӕхсгӕ чи кӕны, ахӕм алыхуызон хъазӕнтӕ сӕхимӕ здахынц сывӕллӕтты хъусдард ӕмӕ фӕхатынц сӕ ныййарджытӕм, цӕмӕй сын сӕ балхӕной. Сывӕллӕттӕ афтӕ хъуыды кӕнынц, ома чысыл петарда, кӕцытӕ сты тынг популярон, тӕссаг не сты ӕмӕ ӕдыхстӕй бауайынц ӕввахсдӕр дуканитӕм ӕмӕ сӕ алхӕнынц. Ацы хъуыддагӕй стыр циндзинад ӕрхӕссынц сӕ сыхаг сывӕллӕттӕн дӕр. Афтӕмӕй та пиротехникӕйӕ раст куы нӕ пайда кӕной, уӕд гӕнӕн ис ӕмӕ ӕрцӕуой ӕнамонд цаутӕ. Ацы бон та ахӕм цау ӕрцыд Цхинвалы. Сывӕллӕтты рынчындоны поликлиникон хайадмӕ бахауд сывӕллон, кӕцыйӕн басыгъдысты йӕ цӕсгом ӕмӕ йӕ къухты ӕнгуылдзтӕ. Со слов самого ребенка, он пытался разобрать пиротехническое изделие, разобрал, собственно, и вот это содержимое, которое там было, он поджег. В результате чего получил ожоги лица первой степени и ожоги кистей второй степени. В принципе, ожоги не очень тяжелые, но в целом ребенок находится пока в отделении, получает лечение, перевязки, поскольку ожоги – это не очень быстрая и хорошо лечащаяся травма. Вот, поэтому пока будет находиться в отделении и там лечиться. Хъыгагӕн, ног азы ӕрбалӕуды размӕ ахӕм цаутӕ фӕарӕхдӕр вӕййынц. Фӕстаг азты та пиротехникон ӕрмӕджытӕ систы тынг популярон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхуызон хлопушкӕтӕ, фейерверктӕ, петардатӕ фӕхуыздӕр кӕнынц бӕрӕгбонон зӕрдӕйрафг. Фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фыццаг рады ӕдасдзинадыл ахъуыды кӕнын. Фӕлӕ пиротехникӕ чи балхӕны, уыцы сывӕллӕттӕ ацы хъуыддагыл хъуыды дӕр нӕ кӕнынц. Уыимӕ ныййарджыты дӕр рох ма хъуамӕ уой фейерверктӕ тӕссаг кӕй сты ӕмӕ сӕм арӕхстгай архайын кӕй хъӕуы. Обращение к родителям в первую очередь за тем, чтобы следили внимательно за своими детьми, тем более в преддверии новогодних праздников. Вот, такие травмы учащаются обычно, поэтому, чтобы избежать вот такого окончания, которое, в принципе, не очень тяжелое на самом деле, избежать каких-то более сложных и тяжелых последствий, то следует следить за своими детьми и к детям тоже обращение, избегать вот этих вот, хотя это интересно, здорово и весело, но до поры до времени, пока не попадешь в больницу с какими-то травмами или ожогами. Мидхъуыддӕгты министрад дӕр хъусын кӕны, ацы хъуыддагмӕ сӕ хъус кӕй дардзысты, уый тыххӕй. Министрады сайтыл мыхуыр ӕрцыд информаци базарадон объектты рейдон мадзӕлттӕ кӕй уадздзысты, уый фӕдыл, цӕмӕй раргом кӕной, уӕй кӕнын бар кӕмӕн нӕй, ахӕм пиротехникӕ чи уӕй кӕны, уыдоны. Мидхъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг милицийы инӕлар-майор Пухаты Мераб йӕ къух бафыста бар кӕмӕн нӕй, ахӕм пиротехникон фӕрӕзтӕ нӕ республикӕмӕ ласын ӕмӕ сӕ уӕй кӕныны ныхмӕ мадзӕлтты фӕдыл барамынд. Афтӕ ма амалиуӕггӕнджытӕ хъуамӕ бахынцой нӕ бӕстӕйы кӕй архайы амалиуӕгадон архайды фӕдыл закъон, кӕцымӕ гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕн ӕмӕ сӕрмагонд исады хуызы ӕнӕпаддзахадон куыстуӕттӕн бар нӕй пиротехникон фӕрӕзты ӕппӕт хуызтӕ дӕр аразын ӕмӕ уӕй кӕнын. Закъон чи халы, уыдон баййафдзысты административон ӕфхӕрд. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд абон. Цхинвалы Гафезы микрорайоны арӕзт цӕуы спортивон зал. Уым архайӕн уыдзӕн спорты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр хуызтӕй. Районы цӕрджытӕ, уӕлдайдӕр та фӕсивӕд, ӕнӕрхъӕцӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц арӕзтады кӕронмӕ. Гафезы уынджы кӕрон цырд темптӕй арӕзт цӕуы спортивон зал. Агъуыст арӕзтад райдыдта цӕрджыты хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Горӕты иууыл фылдӕр цӕрджытӕ кӕм ис, уыцы районтӕй сӕ иуы дзӕвгар азты нӕ уыд, цӕрджытӕ спортӕй кӕм архайой ӕмӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг пайдаимӕ кӕм ӕрвитой, ахӕм бынат. Уымӕ гӕсгӕ ацы районы фӕсивӕды сфӕнд кодтой ныхӕстӕй хъуыддагмӕ рахизын ӕмӕ баххуысы тыххӕй бахатыдысты нӕ республикӕйы къухдариуӕгадмӕ. Президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕлхӕд ӕрцыдысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ӕмӕ уал ӕрывнӕлдтой куыстыты фыццаг этапмӕ. Нӕ хъуыды зал аразын рагӕй сывӕллӕттӕн бирӕ Гафезы. Мӕ ном уыди корпусы сыгъдӕгӕй кодтам. 23 числойы райдыдтам блок амайын. Мӕ нын ифунч бонмӕ фӕуыджени. Президент администрацийӕ нӕм фӕкасти, блокӕй нӕм фӕкастысты, ацевӕй нӕм фӕкастысты, арматурӕйӕ, фӕйнӕгӕй. Жести дӕр нын иу цъус радтой. 22 метр йӕ дӕргъ у йӕ фӕтӕн, 14 метр уӕлӕмӕ та 4 метр хъуамӕ уа. Арӕзтцӕуӕг объект у егъау, йӕ спортивон зал дзуапп дӕтдзӕн нырыккон домӕнтӕн. Ам спорты хицӕн хуызтӕй архайдзысты куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр. Мидӕгӕй нӕ фӕнды тренажернитӕ сӕвӕрынмӕ ковер татами сӕвӕрджыстӕм, кӕм нужно борьба дӕр, бокс дӕр ма грушатӕ сӕвӕрджыстӕм. Нӕлгоймӕгтӕн джысытауджын сылгоймӕгтӕн дӕр точно отдельный раздевалка нӕлгоймӕгтӕн дӕр, сылгоймӕгтӕн дӕр. Душевой-та да олшы дӕр джоджин. Таман ашы районы, Каяс районы, ма золни коди. Вадиджа роджа фала. И охам зон ауди ам тошавджес дужи изовонно сывӕллӕттӕ озмӕ архайой сылгоймӕгтӕ, лӕппутӕ. Ман тынг ӕхсызгон охам дзӕбӕх зал, стыр зал. Ам джин современный тренажертӕ. Ма адӕм исты куы аразой, уӕд хисадтӕ нӕмӕнгӕй баххуыс кӕндзысты. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ джи ма сауынчын дӕр районтӕм, кӕдӕмдӕр осауынч дард. Ма афтӕ расу бош кӕмдӕр ӕхсӕв фидыд чемпионат рейф бакӕной. Ам та мӕнӕ цӕрӕнбон бирӕ мӕнӕ лӕппутӕн сӕ хъуыды ссыди, босыдысты хисадтӕм архайдтой. Объекты систӕ амад цӕуынц цырд темптӕй. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон бӕстыхай цыбыр рӕстӕгмӕ фӕкӕндзысты агъуысты бын. Гафезы зал куы райдыдтам аразын, уӕд 500 тысячи нӕм уыди. Кусджытӕн хъуамӕ 200 тысячи бафидӕм. Къалунатӕ дӕр ма хъуамӕ саразӕм. Ма мӕм накъускъатӕ кришӕн нымӕтджан нал фаг кӕн, нал нын фаг кӕн, цъус дзы нӕвӕрыстӕм. Фӕнды ма мӕ нӕ газмӕ кришӕйы бын фӕуа ма. Хъӕуы исчи нӕм куы фӕкӕси. Спортивон объекты арӕзтадӕн республикӕйы къухдариуӕгадӕй дарддӕр фадатмӕ гӕсгӕ спонсоры ныххуыс бакодтой нӕ республикӕйы хицӕн ӕмбӕстӕгтӕ дӕр. Аразинаг сын нырма бирӕ ис. Бӕстыхай агъуысты бын куы фӕкӕной, уӕд та ӕрывналдзысты мидӕггагон сӕрдӕн ӕмӕ ӕндӕр куыстытӕм. Балхӕнын сӕ хъӕуы спортивон инвентарь дӕр. Гафезы цӕрӕг фӕсивӕды ныфс ис, ацы хъуыддаджы дӕр сын кӕй бакӕндзысты ӕмбӕлон ӕххуыс. Тедеты Роза, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕввахс рӕстӕджы Цхинвалӕн ногазон хуыз раттыныл кусын райдайдзӕн горӕты администраци. Кӕй хъӕуы, театралон фӕзуаты ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн сӕйраг зазбӕлас. Горӕт срӕсугъд кӕныныл райдайдзысты ног къуырийӕ кусын. Дыууыны фӕндзӕм декабрмӕ дизайнертӕ горӕты ӕнӕхъӕнӕй дӕр сфӕлындзысты ног бонмӕ. Ӕмӕ уый рӕсугъдӕй рафидаудзӕн цӕрджытӕ ӕмӕ республикӕйы уазджыты цӕстыты раз. Уынгтӕн рӕсугъд ногазон хуыз раттыныл кусы горӕты администрацийы цур паддзахадон унитарон куыстуат «Ир-дизайн». Цхинвалы сӕйраг уынгтыл ирд иллюминацитӕ фӕзындзысты 2 декабрмӕ. Уынгтӕ срӕсугъд кӕнынмӕ ӕрӕвналдзысты ног къуырийӕ. Город будет украшен до 20 числа. Улица Сталина, улица Путина, улица Исака и, скорее всего, улица Ленина от второй школы до института. По нашим планам мы обновим гирлянды по улице Сталина и на площади над елкой мы запланировали поставить новые гирлянды. Ацы куыстытӕ бакӕныны фӕстӕ дизайнертӕ ӕрӕвналдзысты ногазон зазбӕлас сӕвӕрынмӕ, кӕцыйӕн йӕ бӕрзонд у 15 метры. Традицимӕ гӕсгӕ уый сӕвӕрдзысты театралон фӕзуаты. Шартӕ, гирляндӕтӕ, афтӕ ма бирӕ ирд ногазон хъазӕнтӕ. Зазбӕласы срӕсугъд кӕндзысты паддзахадон унитарон куыстуат «Ир-дизайн»-ы дизайнертӕ. Уыдон бахынцдзысты зазбӕласы алыварс территорийы архитектурон хицӕндзинӕдтӕ дӕр. Уымӕй уӕлдай ма бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг саразыны нысанӕн горӕты администрацийы сфӕнд кодтой аив фотозона саразын, цӕмӕй адӕмӕн сӕ бон уа бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг банкъарын ӕмӕ цымыдисон фотонывтӕ сисын. Елка прежняя, потому что у нас нет сейчас таких возможностей, чтобы покупать новые елки. Она нормальная, она хорошая, в смысле 5 лет для елки искусственной, это малый срок. Плюс еще будет фотозона. Фотозона, она будет большая, там где-то метров, скорее всего, 6. 2022, 0 будет аркообразным, чтобы люди могли под ним проходить, фотографироваться. Ну, это все будет, естественно, красочно, в гирляндах. Оформлять будем мы, наша организация «Ир-дизайн», наши работники. Горӕты администрацийы куыд баныфсӕвӕрдтой, уымӕ гӕсгӕ горӕты уыдзӕн тынг рӕсугъд фӕлыст. Цӕрджыты хъӕудзӕн ӕрмӕстдӕр хъармдӕр дзаумӕттӕ скӕнын, къамисӕнтӕ ӕмӕ ногазон Цхинвалы рӕсугъддзинадӕй ӕхцондзинад райсын. Гобозты Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 10 градусы, ӕхсӕвы та 8, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 8 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр асӕст боныгъӕд, бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд, бонӕй 9 градусы, ӕхсӕвы та 5, рауардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн асӕст боныгъӕд, бонӕй 9 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 6, рауардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.